Halo, selamat siang Mas Bro semua. Seperti permintaan yang sebelumnya, banyak yang menginginkan bracket dengan pengerjaan full CNC. Ini penampakannya ya bro. Kita lihat. Ada harga, ada rupa, itulah peribahasanya ya. Nah, ini kita lihat lebih detail. Bahannya lebih ringan tapi lebih kuat gitu ya, dari aluminium, sedangkan ini yang dari besi seperti ini. Maaf nih kalau catnya agak ngelupas-ngelupas karena memang belum finishing aja sih ini mah. Ini bisa dipasang di Yamaha R15 V2 ataupun V3. Memang beda, memang bracketnya beda, tapi saya sudah membuat untuk yang R15 V2 dan V3. Dan ini contoh yang sudah terpasang di R15 V2 punya saya. Ini kita lihat penampakan atas, belakang, samping, depan, samping lagi seperti ini. Untuk fungsi udah bagus. Seperti itu penampakan dari permintaan customer yang menginginkan bracket CNC. Untuk bandrol harga, saya membandrol yang CNC dengan harga Rp500.000, sedangkan yang besi saya membandrol dengan harga Rp200.000. Seperti itu Mas Bro, pilihan kembali lagi kepada Mas Bro. Sesuaikan dengan budget, sesuaikan dengan kebutuhan, sesuaikan dengan yang Mas Bro inginkan di tampilannya. Seperti itu. Tampilan motornya seperti apa yang diinginkan, silahkan bisa kontak langsung ke saya di WhatsApp. Sampai jumpa di video selanjutnya. Terima kasih.